Sa première trompette, il l'a tenue à l'âge de 16 ans. Un cadeau d'un prêtre anglais anti-apartheid qui travaillait dans les townships. Elle appartenait, paraît-il, à Louis Armstrong. Avec sa musique à la fois plaintive et ombrageuse, tantôt mêlée de blues, de sonorités africaines, de soul ou encore d'électro, Hugh Masekela s'est rapidement imposé comme une icône emblématique du jazz, notamment grâce à son morceau Gracing in the Grass, sorti en 1968, qui connaît un véritable succès dans les hit-parades. La musique a une grande influence sur ce que nous faisons. Ça change notre humeur et avec sa musique, il réussissait à améliorer notre quotidien. Ce que je veux dire, c'est qu'on se sent toujours bien quand on l'écoute. C'est triste de savoir que sa voix n'est plus. J'ai juste aimé l'homme. Pionnier de l'afro-jazz et symbole de la lutte contre l'apartheid, Hugh Masekela est devenu à travers ses œuvres indissociable de l'histoire sud-africaine. On se souvient notamment de Soweto Blues, une chanson emblématique du mouvement anti-apartheid, ou encore Bringing Back Home, Ramenez-le à la maison, écrite durant son exil, qui appelle à la libération du président Nelson Mandela, alors emprisonné. Il n'est pas facile de décrire Hugh. Il n'y a pas beaucoup de mots pour le décrire et je dis toujours qu'il était tout. En ce qui me concerne, je l'ai mis dans le même registre que Mandela, parce que même si les gens le connaissent musicalement, nous passions plus de 70% du temps à ne pas parler de musique. C'est ce Hugh-là que je connais. Au cours de sa carrière, la légende du jazz a fréquenté de grands noms de la musique, tels que Miles Davis, Fela Kuti ou encore Miriam Makeba, connue sous le nom de Mama Africa. Il a également collaboré avec les Byrds et joué aux côtés de stars tels que Janis Joplin, Otis Redding et Jimi Hendrix au célèbre Monterey Pop Festival. Après 50 années de spectacles et de tournées, Hugh Masekela est décédé ce mardi 23 janvier des suites d'un cancer à l'âge de 78 ans.